Shalom, horas marihita damang day na sa porsiyaw pajupang musiro tao di acara jepek alay maripola. Adoro sa pinatol hasanay di bata, jumulo hita matanya. Di bata Jehovah para surana sumurung mauliate di pasat Tuhan nami yang suruham nama tunganihan. Naik tumanyon hatam kami Tuhan ukap roh pikiran nami asa mangula marperbuatan bagasa Yesus matanya kami. Amin. Di tadamang day nang dongas saha porsiyaw hatan di bata di kita. Di hari Kamis tanggal 15 Oktober 2020 natar surat di Pangukapo bidutulu ayat 10 sia sonom madidok disi. Ay nasa na huhahulungi akaido hupisang jala huajar atong harikotong mana bau-bau roha ido anggol sahana. Di takarong saha porsiyaon. Di huria laidokia namasa do dinasida tangol-tangol sisilon soharungali soharolas di pangalaku nasida alanido rohatani Jehovah marhiti turpukta sareron molo hupisang molo huajar nahu haholongi do ibana disi ita karong sa porsiyaon ido tutu molo dihajar di bataro behita di pangalota molo dipisang di bataro behita di akabarulota nasutama di pardalanan ni nguluta nama ni bilhita sedal lomonerwane bata nama ngulahon hacahatok kita nama ninggal hod di bata hita nama ngulahon akaulon nani halomon ni sibulis kita alani nadi haholongi de bata do kita nalo modo pero hani de bata marnida hamu baon ni rohatta jalaido na tarsurat itu pukton anggia nian mar hamu baon ni roha bau bahor roha nian colmai makarikot to bau bahor roha ido tutu asa ta bau baru hata asa ta tinggal hona kapangala hona humurang asa ta ulah holomo ni rohani de bata ima holong ni rohani de bata di bagasang uluton tukso di pasok pudo colmai di bagasang uluno di pangalahona na humurangi alai bolo di pehita molo tartutuk pehita di bagasang uluton ingotot tama ale Tuhan mau liate dia haholongi hodo piau upa marohaku usol-soli madosaku macai gudang tahe aka ulahon naso di halomon ni roham ni deba naso ni halomon ni roham Kristus au hape hutodong dalan hama kwani alani iku manol soli do hita Tuhan mau liate ala di parar hodo pinguluku bangula hollo manero alani hicca mahita tabau marohata tarik kotomba molo dihajar peta molo dipisak pehita di bagasang lutong asa marhamu gon di roha nadi haholongi di bata onong do rohani tu hatai marin dia hita songon tu bangsoi di haholongi do di balua do nasida nakpe ona uhum nasida soni do nang di pardana ngulutong tong tazakum mari bata lamar si hotet mahita toroban di bata daulah humma dalal lo mani rohani di bata ibaga sanguluton asa gabi halak Kristen naso dangol sisiluk kita alai halak Kristen nalas nangali natakas sita nama nada Tuhani nama ngula lo mani rohani di bata amin matang yang mahita ido tutu Tuhan takas ma panadaon nami turupamu marhiti parsihoton nami mangula lo mani rohani molo dipisakku molo dihajar kopi hami bagasang ulo marhiti akka pangalah kanami ingoton nami matukan holong mudi bagasang ulo nami asa warikotok kami bawa roha maninggal hona akka pangalah hona sotama mangulah holo mone roha ase roha pergogoi dongani urupi hami Tuhan marhiti to di kurbadi asa mangulah holo mone roha di bagasa Yesus matanya kami suram sak menemut amin horas.